Semangat perjuangan tidak akan pernah berakhir. Ia hanya berubah wujud. Hari ini, tugas kita bukan lagi mengangkat senjata, melainkan menjaga persatuan, menuntut ilmu, dan membangun bangsa dengan cara kita sendiri. Tadi kan dosen kan menjelaskan tentang tugas patriotisme yang menurut kalian berdua apa bentuk tentang mahasiswa sebagai mahasiswa? Oh iya. Jadi patriotisme itu bukan tentang berperang aja. Ya. Tapi patriotisme itu bisa dimulai dengan hal-hal kecil. Ya. Seperti menghargai teman, rajin berkuliah, dan juga patuh sama dosen. Menurut saya itu aja sih. Harus juga sih, kita juga harus tahu sejarah perjuangan bangsa kita. Tahu nggak itu, di Surabaya ada saksi penting loh, Monumen Kapal Selam. Oh ya, apakah benar? Kalau begitu, mari kita esok ke sana biar bisa merasakan secara langsung dan vibes-nya untuk merasakan perjuangan tersebut. Sebagai generasi muda, menuntut ilmu dan menjaga kerukunan di lingkungan kampus adalah langkah awal menumbuhkan cinta tanah air. Untuk memahami makna perjuangan lebih dalam, mari kita kunjungi Monumen Perjuangan Rakyat Surabaya. Halo guys. Halo. Bambang Purwadi, dia juga sama. Bambang Purwadi. Oh iya ya, 2 kali ya. Benar. Untuk operasi paling jauh, kapal selam ini pernah terlibat, pernah ikut latihan militer atau latihan gabungan dengan Laut Cina Selatan untuk uji coba penembakan torpedo. Kemudian yang paling jauh kapal selam ini pernah berlayar di Laut Samudra India. Gitu. Sampai yang terakhir tahun 1989. Sebelum akhirnya kapal selam ini berhenti beroperasi. Benar, setelah bertugas kurang lebih 27 tahun. 62 Bapak, sampai tahun 89. Oke. Kalau bagian belakang itu ada lokernya, yang coklat. Nah, melihat itu loker atau lemarinya, sama di sebelah kanan juga ada. Mount Castle bukan sekadar tempat wisata sejarah. Ia menjadi pengingat bahwa kemerdekaan yang kita nikmati sekarang diperoleh dengan pengorbanan jiwa dan raga. Semangat persatuan yang ditunjukkan para pejuang harus kita teladani setiap hari. Di atas layar baru kita menggunakan radar. Oke. Jadi cakupannya lebih luas lagi. Ini ya, berarti ini raya. Sebelah kanan. Sebelah kanan ada kamar mandi. Toilet ya. Mas, bisa tolong diceritakan secara singkat dan detail untuk sejarah kapal Monumen Kapal Selam ini? Oke, untuk sejarahnya, jadi kapal selam ini dulu dibuat di negara Rusia di tahun 1952. Kemudian kapal selamnya digunakan untuk melakukan operasi, yaitu operasi Perang Trikora di tahun 1962 di Irian Barat atau Papua.
Kemudian kapal selamnya pernah digunakan untuk di operasi Timur-Timur. Setelah itu kapal selamnya juga pernah digunakan untuk penumpasan G30 SPKI. Setelah itu kapal selamnya dipensiunkan di tahun 1989 karena sudah masa jelajahnya. Setelah itu dirakit ulang lagi, dipotong-potong jadi 16 bagian, dirakit ulang di tengah kota Surabaya kurang lebih 2 tahun. Nanti dibuka di tahun 1998 sampai sekarang. Seperti itu sejarahnya, Kak. Oh iya, terima kasih ya Kak. Sama-sama. Lihatlah hasil perjuangan bangsa Indonesia. Sangat indah bukan? Iya. Menurut tanggapan Anda dan teman-teman semuanya gimana? Iya, betul sekali. Ini kapal selam ini salah satu sejarah yang tidak bisa dilupakan oleh masyarakat Indonesia. Oh ya. Sekali sih. Kalau dulu mereka berjuang, sekarang kita juga bisa berjuang. Iya. Ini masa depan dan kita. Dari kampus kita belajar ilmu, dari sejarah kita belajar makna perjuangan. Mari terus lanjutkan semangat para pahlawan dengan tindakan nyata. Jaga persatuan, hargai tanah air, perbedaan, Indonesia selamanya. Pergi tanpa pamrih, pergi tanpa pamit akan kesana kemari tanpa arah serta ratusan makian kembali pulang.